ngoba kufika ubuthongo ngela xesha sithi chazo ingxaki zakho zawunikela uthuba ngoku ya uyabona uYesu ukusuke banjwa eGetsemane okubomi bakhe busezandleni zabanye abantu besenza nothanda kodwa ekugqibeleni uthutha kuzuka besuka apha uYesu wakuclaima back ubomi bakhe ezandleni zabantu wakubeka esandleni senkosi yawunikele izandleni zakho umphefumulo wakho zawumema abantu ngoku abazokwenza loo nto abafuna ukuthi uYesu take charge of my life ngabantu bakwabantu abangonwabanga kwindawo abaphangela kuzo ngoba ilishwa lelo ngoba siphila ndapha ebomini kukho abantu abafuna bacinga ngokuba siphila ngefavor yakho xa bengasenzela ifavor kophela ngathi and so ndifuna ukuthi namhlanje lowo ufuna ukuthi uYesu take charge of my life nalowo othi kudala ndisenziyoyo nomtya wakho and therefore ngoku ndifuna ukuthi ubomi bam esandleni zabanye abantu ndikubeke esandleni sakho take charge aze ngaphambili azothi inkosi take charge sizawuvumela tulo 90 akuzukhala kubi ngoku sawuvuma tulo 90 sisashimana ukwenzela okokuba kuloo ndawo kuyo usuke ngokwakho kuloo ndawo uzapha ngaphambili ukuthi inkosi ndimlo izinto osivileyo kule pasika zaziwa nguwe nomzuzu uThixo bethetha nawe waziwa nguwe yiza ke ngoku uzothi inkosi xa iphuma le pasika mawuviwe nabo umthandazo wakho okokuba abantwana okanye nomntwana ngalo mzuzu ulindele necall ekuzawuthi ubanjiwe ngoba ukwi-drugs izowuthi namhlanje Thixo take charge of ubomi bomntwana wakho take charge ngoba umntwana wam ubomi bakhe uxhomekeke kwi-drugs and today I want to reclaim ubomi bomntwana wakho. Is that sister?